Zan caan tiang zong Pathian nih lam a kan hruai i ruahpi a sur ko na tein mi nan tam ngaingai ko i cheukhat cu rian ṭinnak zong ah aa laklawhmi zong um khawh si. Ruahpi zong nih khan donhkhanh khawh si ve. Mah kha minung kan sinak he aa ṭhen khomi si lo caah hi vial nan chuahmi hi Pathian nan duh taktaknak a si na a langh caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. E tuzan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in ka thimmi Baibal Matthai chungin si lai. Matthai dal ruk caang 30 le caang khatnak khan ka rak rel lai. Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei an si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in aa ngaih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak cung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan caan ah hin kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu Pathian pennak kawl hna si ti te kha tlangtar ka duhmi si. Pathian pennak a kawltu ding kan sinak Baibal ka rak relmi te kha kan zapi nih kan hngalhmi si. I Baibal kan rel tikah hin kan Baibal kan zoh tikah hin hi Baibal te hi zapi ti tikah dihlak cu kan si lai lo nain mi tam deuh nih cun kan duh ngaingaimi Baibal a si lai tiah ka zumh. Pathian pennak Seek ye first the kingdom of God timi kha tlang kan tar lengmang. Kawl holh chim cun နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့ နောက်မှ ထိုအရာများကို ပေးလတံ timi kha kan uar ngaingaimi kha a si. Cu Baibal cu a chim zong kan chim ngaingaimi khi a si. Keimah zong nih hin ka duh ngaingaimi Baibal ka duhmi lakah ka duh khunmi ah aa telmi te si. Tuzan caan ah hin cute cu kan thluak ah hin biatak tein hun chiah i thazaang kan i laknak dingah kan khi Mirang nih cun lifelong tiah ti kan bawa ṭheo lung caah khin kan nun lam thluanpi caah khin mi hi hi zeitik hmanh ah thlah lo tein i tlaih ding hi ka saduhthahnak ngaingai a si. I Baibal ca Matthai chung kan rel tikah hin hi Baibal Matthai chung ka rak relmi te kha kan hun rel tikah Baibal dothlatnak an hun hlathlai tikah hin thil pahnih kan hmuh khawh ti an ti. A pakhatnak cu zeidah a si ti cun Genesis i ka chim bantuk khan anih zong hi thil phun hnih a um ve. Zeidah a si ti si ahcun hika hmun ah hin kan ṭihmi thil timi le kan tuah dingmi thil timi khi a um i khelkhat in kan chim si ahcun kan hrial dingmi thil hrial timi cu shawng ya me aya ti khi si. Mah ti cun khattelei cu kan tuah dingmi thil piu lo ya me aya timi ti khi si. Shawng yan ne sawng yan ti khawh si mah Bible te hi. Shawng yan cu zei pawl dah a si? Sawng yan cu zeidah a si ti te kha kan vun dothlat lai. Hrial ding kan timi shawng yan te ah hin zeidah a langhter ti si ahcun lungretheihnak kong kha a langhter. Minung a simi paohpaoh nih hin lungretheihnak kan ngei dih cio. Nangmah zong nih na ngeih i keimah zong nih ka ngeih. Pastor ka si caah ka ngei lo ti khi a si lo cu. Minung dawh ka si ve cu. Pathian ngaingai kan si lo tikah hin minung dirhmun in kan dirnak tete hi philh lo a hau peng. Minung ka si timi te hi kaa hngalh peng a hau. Minung nunnak ah aa ṭhen kho lomi lungretheihnak kha kan ngei cio, nan ngei cio. Kan hnu zan ah ka chimmi Martin Luther King Jr. nih a chimmi ṭihnak kong te kha nan vun fiang dih. Lungretheihnak kan timi hi ṭihnak he aa ṭhen kho lomi a si. Cu lungretheihnak kan timi cu minung sinak ah kan ngeih tawnmi te kha a si. Zeidah ka ei lai, zeitindah ka ṭhutdir lai ti kha kan ruah ṭheumi cu a si. Cucu minung kan sinak ah a pel ti awk cu a va ṭha dih lo. Sinain Baibal nih a rak kan cawnpiakmi hi zeidah a si ti si cun thaizing ah zeidah ka ei lai, zeitindah ka ṭhutdir lai timi hi a vun fianter tikah Pathian a zum lomi hna nih an nun dan a si tiah a kan cawnpiak. Minung hi ka chimtu tan ah camipuai kan i tuah lai i zei level ah dah kan um ti te kha kan i tah lai ti ka chim peng. Nihin ni ah na nunnak, ka nunnak camipuai kan i tuah lo ahcun kan sungh le kan awn zong kan i hngal tawn lo cu. Minung hi sungh le awn i hngalh lo piin vawlei ah kar kan hlan tikah hin thil phunphun kan ton tikah kan tei kho ti lo. A sungmi zumtu, a sungmi sining kha kan ngei. Teitu sinak kha kan ngei ti lo. Pathian nih minung a kan duhpiakmi hi vawlei nih a teimi a sungmi minung si kha si loin vawlei a teitu teitu minung kan si ding kha a kan duhpiak peng. Tinchia a thiammi tampi nan um lai i kan dihlak hin math ah kan thiam dih lo, mathematics ah kan thiam dih lai lo nain kan thiammi cu pahnih le pahnih fonh cu pali si ti kan thiam. Pahnih le pahnih fonh cu pali si tiah aho paoh nih kan thiam dih. Bible hi ka zawn Bible ka rel tikah hin sining te aa vun i peh chapmi te ka nun ah ummi cu Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak si. Pathian nih a kan dawtnak keimah nih ka tehkhunnak cu Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak ah vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu kaan teipiak cang hna tiah a kan ti. Nihin ni ah cu vawlei teipiak cangmi kan sinak ah hin vawlei nih a teimi zumtu si lo ding cu a biapi tuk khah. Mi tampi hi vawlei nih teimi minung kan tam tuk. Vawlei sinak nih hin a kan nenh tuknak ah hin kan i hliphuak kho lo. Hliphuak cu nan vun hngal ma, yong ma ṭhuat nai bu. Makha vawlei nih teimi sinak an khan kan tho kho ti lo tikah cun kan nunnak ah hin harsatnak kan ton tikah kan tei kho ti lo. Minung hi mi tampi kan sining hi aa khat cio lo. Mi zeimaw cu thil hmete kong hmanh ah dakaw zarhpini ah ka chim cang khah. Kanmah le kanmah nunnak lak ding ah kan ngamh cu. Zei bantuk kan tuar cu kan thei lo nain kan unnak hmanh in khin minung hi nunnak aa lami tampi kan um kho. A karlak te ah van tan ka duhmi cu kei hi nun ram kong tampi ka chim caah tahchunhnak le fianternak ka chim lengmang. Mi zeimaw nih cun a Bible ningpi hi Bible bia tampi a chim lo ten ti men le kei cu Bible nih a sawh duhmi tu tam deuh a chimmi ka si. A Bible kong hi nan i zah tuk cang cu. Elijah nih ai ti bantuk Adam nih zeitin ti nan i zah tuk cang. A Bible a thuhnak tu le kan nun ah zeidah sullam ngei te tu ka kalpi deuh ca kanmah la kalpi ning si ko zei ti awk ṭha mu. Cheukhat nih cun a fimnak aa rinh ti zong khi ti khawh a si, aa sai lo ma kha. Pathian nih a hngalh dihmi si kan lungthin hi. Minung mino tampi nan um fawn i fianternak hi tam deuh chim dingmi zong tampi nan um cu. Mi zeimaw cu kan chim bak ah hmakhat tein nan tlaih. Hmakhat te timi cu chetchin nan na le mi zeimaw cu tlawmpal te van fianter lo cun nan fiang ti lo. Makhakha zapi caan kan chim ti te zong kha nan nun ah um seh ti ka duh. Kan nunnak ah hin thil zeimawzat nih a kan nenh tikah hin aa hliphuak kho lomi tam tuk kan um. Mi zeimaw nunnak hi zei huaha te a si lomi ah thih kan ngamh tuknak zong kha zarhpini ah ka chim cang. A ngaingai lo ahcun kan nunnak hi khati khan tuah dingin Pathian nih a kan duhpiakmi kan si bal lo. Nangmah hi man ngei tein Bawipa nih an ser. Keimah hi man ngei tein Bawipa nih a ka ser. Rick Warren timi pa ca a ṭialtu, The Purpose Driven Life a ṭialtu pa hi vawlei cungah a min thang tukmi si. A cauk kha an zuar khawh ngaingaimi cauk, best selling book a si. Cu pa nih a chimmi bia kan i lak hoi hna ahcun nangmah thengte hi men na ngei tuk a ti. Keimah thengte hi men ka ngei tuk. Mi tampi nih kan ti tawnmi cu kei cu ee mi tluk zong in ka si lo caah hawi hmai a chuak ngam ding zong ka si lo ti dawh kan ti ṭheo tawn cu. Kei cu ee cu hlan zongah mi nih rak nam nehmi zeihmanh a si lomi tuanbia ṭha zong a ngeimi ka si lo ti hin zakzumnak le ningzahnak tampi kan ngei tawn. Ka chim lengmang khah na hnulei tuanbia na kaltak cangmi ah khan khamhnak na co cang hnu nu cu na hnulei sining nih in tlai ti hlah seh. Bible ah khin ka rel tawn ah Lot nupi kong te khi ka lung a um tuk. Lot nupi cu a tawinak in kan chim si ahcun Sodom le Gomorrah an sual tuk caah vancungmi hmangin Pathian nih tli u nan nunnak ding caah dir con hlah u a ti, dir hlah u a ti. Nan nunnak ding caah hmailei ah tli u tiah a ti hna. An van kal i a tawinak kan chim si ahcun nu tiah khin phun dangpi a lo men lai. Nu le pa ah hin vawlei sinak ah hin nu deuh hi mitthitnak tam deuh kan ngei. Duhnak khi tam deuh kan ngei ṭheo tawn. Dihlak tu cu kan si lo kho men. Nu cu kan duhmi tete hi a tam tuk. Tuk le ṭek khi a tam tuk. Nu nih hin hnulei sining hi ah kan zohmi zong tampi um tawn. Pa kan timi hi nan kal ning le nu kan kal ning hi aa khat tawn lo. Nu hi kan ṭhawng dih lo i kan tha a der dih tiah ka tinak si lo nain mi zei maw nu dirhmun cu hnulei sining nih a tlaihmi tam tuk kan um. Pa le nu kan i pelh cio cio ah hin thil kan i pelhmi kong ah mu pa le nu thil kan i pelhmi kong ah hin pa pawl hi nan dir ṭhan kho peng eh. Nu tu cu dir kho ti lo phun in a sual hlei khun bantuk in kan lungthin ah kan i ruah caan tampi um. Lot nupi cu hnulei kha a sia herh tuk ve caah zeidah a lawng hnga tiah a ti. Vawlei sinak cun sunparnak a tam tuknak sunparnak hei ti ko seh biafang kha khi a ropui tuk hei ti ko sih sunparnak ti tu cu ka van pelh lai. Khi khi lianngannak thil le ri tam tuk a ummi cu Sodom le Gomorrah cu zeidah a lawh hnga tiah a van cuanh bak ah khan cita tungah aa cang ti kha kan hmuh. Nihin ni ah zumtu na sinak ka sinak ah hin cita tung zumtu kan si sual lai ti ka phang tuk. Cita tung can hnu nu cu a nung ti lo tinak khi si cu. Minung hi ca an ṭial tawnmi cu Kawl in an ṭialmi te khi um i Shin na te ne tu timi khi um cu. Mirang cun a living dead timi khi si. A nung ko nain a thi. A rak nung taktak lo va kha a kal cu a kal ko nain a rak thi. Zeidah a si cun nun zong rak huam ti lo. Nun a huam ti lo i vawlei hi ka caah a kha tuk ti a ruatmi tampi an um vawlei cungah hin. Keimah bantuk tuanbia ṭhalo ngeimi an um ti lai lo timi an um. Hmai chuah hmanh ah an ning a zak kan ning a zak i mi hmai khah loin kei cu ma cu tuanbia pei ngeitu ka si cu ti hi kan nunnak ah um ṭheo tawn. Nung nain thih kan timi hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo ti fiang hna usih. Vawlei cungah na nunmi hi Rick Warren bia ka chim si ahcun nangmah chung i ummi DNA le ka chung i ummi DNA aa khat lo. DNA tim cu kan thi kan sinak maw? Nangmah minung na sinak na DNA le ka DNA aa khat lo cu. Zeitluk man in tat mun min cu aa dawh tuk kan uar tuk kan ti ko zongah a DNA kan si kho lo. Keimah zong kha a cerku nih ka DNA a la kho lo bantukin keimah nih cerku DNA zong kaa thleng kho lo. I fimnak tu cu a va sang tuk cang i a thlen zong va hmailei tu cu an va thlen khawh ka tu cu ka thei thiam ve lo. Nihin ni ah kan chung i ummi kan sinak hrimhrim hi aa khat lo ti te hi fiang hna usih. Cucaah cun kan muisam aa dang ko lai. Kan ngeihmi aa dang lai. Mi tampi nih an ti tawnmi cu kei cu ee pastor pakhat nih a ka chimh balmi cu sayamah khua i ka ruat lengmang i kei hi thawngṭha chim dang ngai zong ka thiam tuk tiah kaa ruat lo i kei hi ka ruat lengmang i rian hmanh hi a ṭuan ngam ding ka si lo ti phun te khin zakzumnak tein a ka chimh bal. Ka timi cu saya kaan zoh lengmang i kaan fak si loin kei fak ka thiam lo thangṭhat tu cu ka hmang. An tuahmi tungcung te kan i lawm ti tu cu ka hmang. Fak timi cu ningcang lo biachim. Lungthiang tein fak lo tein ka chim siah cun nang hi kaan zoh i biachim holh rel tu cu fak tuk zong in na thiam lo kho men. Pathian nih aan pekmi a si lo kho men. Natein na member nan member nan chungtel na ṭhithruainak hna ah hin na sining te ka zoh i tluk awk ṭha lomi dirhmun na sinak tam tuk kaan hmuh ka ti. Aw, mi hi siam ah ka tuak ve mu, san ka tlai lo nain mi hi member ka pehtlaihnak hna te hin biachim holh rel cu hawi tluk in ka thiam lo nain ka dawtnak hna te hi a tam tuk ve ko ti te hi keimah tein kaa ruah tik ah hin ka di a riam ve ko tiah ka ti cu. Minung hi Pathian nih phungchim thiamnak zong pek dih kan si lo. Kan dihlak tein phungchim thiamnak pek dih kan si lo. Pathian bia fiang lak in chim thiamnak zong hi zapi te sin a pekmi si lo. Mi tampi cu Pathian nih a rak hmannak hna rak ṭha tuk. Kei cu ka chimmi ka nolh ṭhan ta le zarhpini ah pum lomi nan um sual ah Lai lei khuate ah khin pastor ṭuan ka ti hna selaw ka ṭuan lo kho men. Ka ṭuan lo kho men ka ti tikah ka um kho lai lo timi nak nakin an caan hman ning kongah caan te hna kongah ka ti kho lo kho men. Ka chim cang khah. Pastor nih in zarh khat ah voi li te hna phung an chim cu. Zeitluk in dah ca aa harh ve mi ca chin cun a har lai. Nihin ni ah nan pastor dirhmun kong zarhpini tlawmpal ka chim cang. Pastor sinak a zong ah tampi kan rak i dannak a um ve. Nihin ni ah Pathian nih a kan pekmi aa khat cio lomi a si. Chim duhmi cu biachim holh rel van thiam deuh lo ah anih cu ti zong hi kan i ralrin ding ah a biapi taktak. Pathian nih hin nangmah na sinak te Mirang cun your being te ah khan ka being te ah khan Bawipa nih hin men ngeimi si ding a ka duh ti te kan hngalh hau. Kannih cu a men in cawkmi kan si cu. Duh paoh in vawlei ah a nung ding kan si bak lo. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti hi ka chim lengmang mi si hi. Ma cucu nan fiang lai tiah ka fiah ke ka vai ka thi hi a lin tawn lengmang i a puar tukmi hna ka lo ṭheo tawn Pathian bia ka chim ah hin ka zia cu ṭha pah ve ko mu. Minung hi kan duhmi a ngan tuk tik hin kan volume hna a caan cun a kai tuk caan um ve cu ti. Ka nun ah ka nolh lengmang mi hi nan fiang tuk lai tiah ka ruah. Kan pum hi Thiang Thlarau bia an a si caah Pathian sunpar lianngannak ca hman ding bak khi dawkaw ka chim peng hi. A hnulei na tuan bia ruat ti hlah. Lot nupi bantukin na nunnak kong hnulei kha na tan peng ahcun cu thonginn in na luat kho lai lo. Sualnak a tuah lomi hohmanh kan um lai lo vawlei cungah. Sualnak kan tuahnak hi va len va len phung a si ko an ti, va zoh phung si ko an ti. Tahchunhnak mu kan hnu thla zu ding tukmi kan si ahcun zu ka dinnak kong hi va ruah a hau an ti. Ka dinnak ah phichuak hi a ṭha ma ṭha lo ti kha tuaktan peng hau. Mah khakha zu dinnak ah khan va kalmi kha va tan beh ding tu khi kan si lo ee an ti. Mah cucu sualnak thong ah tlak ding kan si lo tinak a si. Prisoners timi te khi makhibia te khi mifim mi nih an hman tawn lengmang. Sualnak sal sualnak thong ah kan tlak ti lo ding a biapi tuk. Tuzan ah hla kan sakmi kha Bawipa nih nem tein a kan auh cu. Thinfual in a kan auh cu. Kan thinlung innka hi Bawipa nih a kingh peng cu. Bawipa nih ka fa zeitik ah dah na rat lai ti kha a kan orh pengmi nun he a kan kawh autu a si peng. Nihin ni ah zumtu nunnak ah na lung a dongh lo ding cu nang cu men ngei tein sermi na si. Kei cu men ngei tein sermi ka si. Pathian nih hin tinhmi ngei tein vawlei ah a ka chiah ti te hi philh hna hlah usih. Tinhmi ngei lo pin an chia lo cu. Minung kan hun sem bak ah hin tinhmi ngei tein Bawipa nih a kan ser. Khua khi ka ruat ṭheo tawn i caan tampi ahcun nu le pa hmanh nih khin tinhmi ngei ngai khin ah khua an ruat hnga maw ti khi ka ruat ṭheo tawn. A caan ahcun ruah lo pin fa ngeimi tampi kan um lai mi sinak ah hin. Khi a ṭhatnak le ṭhatlonak cu tampi va um lai mu. Ka chim duh bikmi cu tinhmi ngei setsat in hin fa ngei lo zong tampi kan um kho men. Pathian tu nih cun tinhmi ngei tein a kan ser ti te kha i fiang law lungdongh ding pakhat hmanh um lo. Vawlei cungah na mui na sam kongah na lungdong bak hlah seh. Na pum na rua kong le na ṭuan khawhmi rian kongah na dung na lungdong bak hlah seh. A biapi bikmi cu tutan ah tuzan ah ka van chim dingmi tu hin kan nun hi zeitluk in dah kan bungh ti tu kha fak deuh in kan zoh ding ah biapi. Tinchia kan timi hi pahnih le pahnih fanh ah pali si ti kan hngalh dih. Pathian a ṭhat khunnak ka hngalh keimah nih ka teh khunnak cu Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak ah vawlei a kan tei piak cangmi sining te ah khin a si. Vawlei hi mu kan kar hlannak ah harsatnak kan tong te lai ti hi Bawipa nih a theih cia dihmi si cu. A theih ciami kong ah a phi rak kan pe hlah seh law cu Vawlei kan umnak ah kan vaivuanh zong khi kan mawh lo tiah kan ti hnga. Asinain tinchia kan phit tikah camipuai khaan chung khi i ruat hmanh u, camipuai khaan chung a um balmi nih kan tuah lo zong kan theihmi cu camipuai khaan chungah ca kan phit tikah hin tinchia ka tuak tikah pahnih le pahnih fonh ah pali a si ti ka thiam ahcun ka thlan hrapi puak lo cu, ka thlan zong a chuak lo cu, ya a phi ka hngalh cia dih cang. Bahuah kan timi nunnak i camipuai kan phitnak dingah hin kan camipuai tinchia he a harmi tampi a um. A cheukhat cu vawlei sinah an phit khawh lo dingmi tam tuk he a um ko cu. Natein kannih cu Pathian nih a kan dawt tuknak cu Baibal in a kan hngalhter ciami cu vawlei nih harnak aan pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu kaan teipiak cang hna ti. Hallelujah. Nihin ni ah aan teipiak cangmi, a kan teipiak cangmi vawlei ah hin ṭih luan tuk i um ding zong kha Bawipa nih a kan sianh lo. Lungrethei tuk laklawh in kan ei ding kong le kan ṭuan ding kong um kha a kan sianh lo. Ca pakhat te ka rel i ka duh tukmi rabbi, a rabbi ti khi ti si maw, mirang cu rabbi ti si. Simon timi pa phungbia cawnpiaktu ti ma saya pakhat i a ṭialmi te khi ka rel bal i zukneng khi ti, zukneng, zukneng saram khi, zukneng a simi khi e ti, toilet chawhrawlnak sipuai a tuah khi ka hmu bal lo a ti. Bia khi simple te a lo nain a rak thuk tuk cu. Yu yu te a si nain te a rak thuk tuk cu. Pangpar khi e nan zoh tikah aa dawh tuk e ti. Aa dawh tuknak te a thuamhtu khi, a thuamhtu khi a bawipa, bawipa ṭhiamṭhiam si a ti. Zeitik hmanh ah vate nih khin e ti, anmah te khi, anmah tein rianpi va ṭuan theng kha si loin chim duhmi cu Bawipa nih a cawm ṭhiamṭhiam ko hna ti. Amah belte cu ti ti tikah cun vate nih khan a zuang i Pathian nih a pekmi te a va lakmi tete kha cu um ve na, anih tu kha cu khattelei deuh khan a chim i Pathian nih a kan cawm ko ti te khi a thlir duh deuhmi si. A kan cawm kan ti tikah kan i pelh lo dingmi cu Bawipa nih rianṭuan dingah kan kutke a kan damter ti khi kan i fian deuh dingah ka duh. Rianṭuan lo pin le camipuai phit lo pin camipuai on i timh khi Baibal nih a rak chim duhmi si lo. Kan sinak ah, kan nunnak ah sullam ngei tein kan hman i cu kan hmannak te ah khan cucu kan fian ding tu kha hika zawn te vun langhter chih ka duh. Chim duhmi cu nihin ni ah na ei khawhmi, ka ei khawhmi, ka dir khawhmi le na dir khawhmi ah hin Pathian nih hin ṭuanvo a rak kan lakpiaknak te kan fian ṭhan ding ah van nolh ṭhan ka duh. Cucaah cun zei ruangah dah thaizing kong hin nan lungre theih lengmang tiah a ti. I naite ka chimmi Martin Luther King Jr. nih a chimmi cu thaizing kong kar kan hlan ah hin ti two handles um ti, tlaihmi pahnih um peng ti. Pakhatnak cu kehlei cu zeidah a si ti si cun ṭihnak a si ti. Hika pakhat lei orhlei i a timi handle cu zeidah a si cun zumhnak a si ti. Nangmah nih naa thimmi sining ah khin na nunnak khi bia a chim cang tiah a ti. Mi zeimaw cu kan orhlei kha kan i thim lo caah kehlei ṭihnak rumro kan i thim caah vawlei kar kan hlannak hi a muimi lak i a kalmi mitcawmi bantukin a ummi tampi kan um. Zeitindah ti zong kan fiang ti lo. A ngaingai lo cun kan ceunak kan Pathian hi Bawipa a si. Kan nun a muimi vialte a kan vanpiaktu le ceunak lam i a kan hruaitu hi Bawipa a si peng. Cucu zumhnak kan ti min kar hlan a hau. Na orhlei mana thim lai, na kehlei mana thim lai ti cu nangmah nawl a si. Vawlei ah na ṭihnak kha naa thim deuhdeuh ahcun vawlei kar hlannak hi na ṭihnak in a khat peng ko lai. Na fale kongah na lungre a theihnak hi a zual lai. A ngaingai lo cun mu kan nunnak hi kanmah tein kan i uk khawhmi si bak lo hi. Second pakhat te zong keimah tein kaa uk kho lo ti hi kaa fiang tuk. Nunnak kan thoknak zong hi Bawipa he thok ṭi peng a biapi tuk. Bawipa he kan thok ṭi lo i zumhnak in kar kan hlan lo ahcun vawlei ah i pelh dingmi thil a tam tuk. Rick Warren ṭhiamṭhiam nih a chimmi te ka duh tu tuzaan cu amah ca deuh te hi ka lung a um caah voikhat cu e ti annih Mirang ram cu sabbatical leave ti bantuk an ngei ṭheo tawn i anih tu cu zei in dah khon a va lak ti cu ka fiang lo i professor ti bantuk cu an i din ṭheo tawn. Cu ahcun annih picnic excursion ti bantuk an kal ah khan hmun pakhat ah ka kal e a ti. Ka kal i tlang pakhat ah khin ka kai tiah ca cun a ṭial. Tlang pakhat ka van kal ah anih hram ah khi mah te a topic a tlangtarmi cu Bawipa he thok ṭi. ṭi timi te khi si. Tlang cu ka va kai i kan riahnak riahbuk kha kir ding a si cang i a kal bal tuk lonak hmun a si caah khan a yin hni tuk ve rua lo, a ṭial dan kha a dik thliar cu ṭial lo. Cuticun ka ṭum ka kir i ka umnak riahbuk ah khan ka vun kal lai ka ti ka ṭum ah khan lampi ah mi pa pakhat he kan i tong i nan riahbuk cu hika lei na ratnak lam hi si loin na kalnak lam kha naa let ṭhan i lam dang in na kal lawngah nan riahnak hi na riah na phan kho lai a ka ti ti. Cu i a peh chapmi te bia ka duh tukmi cu minung kan nunnak kar kan hlannak hi ti zei bantuk kan tuah paoh ah Bawipa he kar kan hlan lo ahcun a ti. Chimtu Thiang Thlarau Pathian kan ngeih lo ahcun kan lam hi a pial ṭheo tawn ee a ti cu. Na nunnak ka nunnak ah hin chimtu Thiang Thlarau Pathian a nungmi Pathian lamhruainak kha na herh peng ka herh peng. Nangmah tein nunnak kan tim hi kal i tim hlah. Keimah tein kal kaa tim ahcun tlawmpal ka kal ah khin ka taksa duhnak nih a ka ṭem ṭawn ṭhan lai. Tlawmpal te mi nih van uar deuh khin porhlawtnak an ka nunnak um khawh si. Tlawmpal te mi nih anih cu van ti ah khin mi toidornak lungthin ngeih khawh si ti lo. Natin Bawipa he kalṭinak nun ahcun mah le mah hngalhnak lungthin a um peng. Vawlei cungah Greek mifim pawl nih an chimmi Plato si rua ka pelh ma dik. Aristotle le Plato hi mifim taktak an si. Plato si ko rua ka pelh a si cun van ruat thiam law. Plato nih a chimmi cu know thyself ti kha si peng. Nangmah le nangmah i hngal ti si cu. Minung hi mah le mah i kan i hngal. Midang hngalhnak nain kanmah le kanmah hngalh a biapi tuk. Vawlei cungah hin kan luat lonak hi a um ee an ti. Zei in dah kan luat khawh lo ti cun Pathian sinin kan luat kho lo ti cu Pathian nih a kan hngalh dih kan tuahmi vialte. Cu dih cun kan luat khawh lonak cu kanmah le kanmah kan i hngalhnak in kan luat kho lo. Tahchunhnak maw a cer nin a cer kunin ka tuahmi a ka hngal lo tiah ka ti khawh men. Natein Pathian nih a ka hngalh. Keimah tein kaa hngalhmi khi luat awk a ṭha lo an ti. Nihin ni ah kan nun ram hi kanmah le kanmah kan i hngalh cu Pathian nih a kan hngalh cu zeitindah kar kan hlan ti kanmah tein dawh kan i hngalh dih cu. Cucu nun cu kanmah le kanmah i hngalh lengmang a hau i vawlei cung kar kan hlannak hi Pathian he kan thok ṭi peng a hau ti te kha kan fian hau. Thiang Thlarau Pathian Bawipa nih lamhruainak a um Bawipa lamhruainak um lo ahcun lam hi kan pial lengmang tiah a ti. Rick Warren nih a riahnak hmun te phanhnak dingah chimtu minung ka hau ti te khi dawkaw Pathian he pehtlaihnak te kha a vun langhter. Nihin ni ah na lam kalnak hi zei ah dah na kal ti hi nangmah tein naa theih. Nihin ni ah na kalnak kha a ping ah na kal sual si ahcun Bawipa he rak thok ṭi cang. Bawipa he na nunnak hi thok. Bawipa he ka nunnak hi thok ding a si. Zei ruang ah nihin ni tiang ṭuanvo a kan latu cu Bawipa a si. Hmailei zong ah ṭuanvo a kan latu ding cu amah ṭhiamṭhiam si lai. Ma cucu nun cu vawlei cung camipuai kan phitnak ah biapi taktakmi a si. Ṭihnak kan timi vawlei nih a kan pek dingmi hi Bawipa nih a rak hngalh tuk cangmi si. Pathian nih a kan dawt tuk caah ka fa hi ka fale hi vawlei i kar an hlannak ah an ṭihmi le vawlei ah an cohlan khawh lomi thil an ton tikah an vaivuan sual lai ti a phan ruangah dawkaw vawlei nih harnak an pek hna zongah kaan teipiak cang hna ti kha Bawipa nih a kan hngalhter cu. Cucu Pathian nih ralrin a kan peknak te a si an ti. Kan shawng dingmi te ah aa tel. Ralrin ding ah biapi tuk. Sawng yan timi tuah dingmi ah zeidah a kan duhpiak ti cun a pennak kawl i a duhnak tuah a si. Pathian duhnak hi zeidah a si tiah bia in hal hna usih law zeitin dik nan ka leh cio hnga? Bible bia in kan chim, Bible ka cherhchan si ahcun Johan dal ruk caang 20 le caang kuanak ah Pathian nih a kan duhpiak bikmi cu a thlahmi a fapa Jesuh Khrih zumh si khah. Mah cucu a kan duhpiak bikmi si hi nihin ni ah kungthu banga banga khi vawlei ah a herh lo kan tinak si lo a kan duhpiak bikmi rak si lo. Vawlei cungah tangka tampi rak i khon riangmang i Pathian dawtnak hngalh lo kha Bawipa nih a kan duhpiakmi rak si lo. Pathian nih a kan duhpiak bikmi cu a thlahmi a fapa Jesuh Khrih zumh hmasa kha si. Cucu kan zumh dih in amah pennak kawl kha si. Mi hika zawn te hi fak deuh tein ruah ding in kaan sawm hna. Pathian nih a kan duhpiak bikmi kan fian lo caah hin dara maw kan vaivuanh ti hi khua ka ruat lengmang. Zei ruang ah tiah cun tutan hi zeitin dik si keimah zong hi ka lung ah khi Malaysia hi ka siaherh ngaingai mi khi a um ve. Cuti ka ti tikah keimah kha cawnpiaknak ah a thiam hleikhun ka si tinak si lo. Bawipa kan rak duh ve tuknak ah hin kan sia nan herhmi tampi a um. Nihin ni ah Malaysia ṭhutdirnak kong zeimawzat te ka hun ruah ve tikah hin e mihi kan i pelhmi pei thil a um pah len cang hi ti hi ka lung ah a um. Mihi bia hi zapi ko ko nih an chim duh lai lo. Zei ruangah mi nih huat kan ṭih cu? Thil dik kan chim tikah hin midang mi tampi nih an kan huat caan tampi um. Sinain Pathian bia cu vawlei nih an huat lai ti kha dawk ah kan cawnpiak cu. Amah Pathian duhnak kan kawlnak ah hin vawlei nih a kan huatnak caan tampi um. Zeiti awk ṭha lo ka hua ko hna seh. Malaysia ah hin Pathian pennak dirhnak nain mah pennak dirh hi a um pah rua tiah ka ruah cang. Laitlang zongah kanmah pennak pennak timi hi nan fiang ma dik. Pennak kan timi cu Mirang nih the kingdom of God a ti tikah the reign and the rule of God kha chim duhmi si. The kingdom of God Pathian pennak kan ti tikah Pathian nih a kan ukmi pennak kha chim duhmi si. Pathian nih ka nun hi a ka uk ding a si ti khi dawk kan kawl dingmi rak si cu. Nihin ni ah kan nih cu Pathian nih a kan uk dingmi pennak nain kanmah nih minung pen ding kan i tim cang. Kei cu ma cu cu ka ngaihchia bak ko zeiti si zongah ka pianthar hlei ruang ka chimmi si lo. Zei ruang ah dah kanmah pennak hi kan kawl tuk? Laimi kan sining ah Malaysia hi hi hnu kum khat ni ah nan sining cu tampi a rei thleng te lai. Mi zeimaw cu bu tampi an rak dirh te lai, rak hngal te u. A piangthar hlei khun khi an si lo kho men. Zei ruangah nunnak ah kan hngalhmi thil tampi um ve cu. Zei ruangah timi hi tampi kan chim lo. Ka lung a ṭhat tawn lomi te khi a um i nihin ni ah ka lung a ṭhat lomi cu ya Bawipa nih a kan fialmi hi amah pennak kawl a si lo ma kanmah pennak hi zei ruang dah kan kawl ti kei cu ka ngaihchiat bakmi si. Nan duh ahcun ka hua ko. Bawipa ka ṭanhnak ah midang huat hi zeihmanh ka rel lo. Pathian ka ṭanhnak ah anih nih siama siang siang cu ma ticun um ka ti hna seh zeihmanh ka rel lo. Zei ruangah ka renhmi ka Pathian pennak ka kawl ca a si. Laimi kan sining ruah hau. Khua pakhat ah ka kal i an ka timi cu mantuk kong ka chim ti khan tahchunhnak ka fiannak ka chimmi si cu nan vaivuan sual lonak ding ah. Siama a kan ti. Kan keimah crusade ka van kal hlan ah khan kan khua ah e cawnpiaktu pakhat a ra hnik i kan ṭih tuk a kan ti cu. Kan ṭih tuk a kan ti. Zei ruang ah dah nan ṭih tiah ka hal hna i anih cu mu a kan zoh ah hin a kan hngalh dih tiah an chim an ti. Ma cucu nan zum ma tiah ka ti hna i kan zumh pah zumh lo pa an ti. Ma cu tahchunhnak ah nan va zumh i a hmaan zong va si ko seh, tahchunhnak Pathian nih a pekmi ah hngalhnak a ngeih khawhmi um khawh si ve ko. Va hngal ko hmanh seh law zei ruang dah nan ṭih tiah ka hal hna i pakhat nu cu a lungthiang tuk i siama a caan caan cu minung kan si ve mu, thil sual tete kan tuahmi khi ka pahrung hei ti cu a lungthi thiang tuk ve ko, zia ṭha tukmi ka si kha ka timi hna cu. Vawlei ah hin Laimi nih hin Laimi kong ka chim lengmang zeipi dik khi ka lo pah ti kan miphun dawh ka dawt tuk cu. Khrihfa kan sinak dawh ka ṭenh tuk ve ca ka chim cu. Laimi zeimawzat cawnpiaktu dirhmun i a dirmi tampi hi Pathian ai kan cuh rua ti bak ka ruah cang kei cu. Kanmah pennak hi mi hip kan duh tuknak ruangah hin ning loin bia kan chimmi tam tuk cang. Atu hin mu khi hlan lio i a rak luan ciami ah khin an ti na khi a khua tu cu ka chim lai lo. Kanmah kan chuah hlan deuh khi sarua. Jesuh Khrih a ratnak kong kha an rak chim an ti. Tahchun ah thaizing nazi suimilam 9 le minute 15 mah bak ah Jesuh a ṭum ṭhan lai ti kha mipa pakhat nih ka theih dih a ti an ti. Mah cucu a ṭum ṭhan lai ti a ti tikah khan an thil vialte kha an zuar te khan an um hna i vaivuan pin um i Jesuh Khrih a rat le rat lonak kong kha keimah nih ka zumh le zumh lo kong chim kaa timhmi si lo mu. I a zum min um ko, zum lo min um ko. Atu tiang tu cu Bawipa khi a rak ra rih lo i a rat si le timhcia tein kan um ding si ko. Laimi hi thil pakhat ummi cu Pathian, Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a hngalh lomi hmanh kan hngalh cu. Bible hi ya ṭha tein kan rel lo ka ti ka ngaih a chia tuk. Ya zei ruangah dah Jesuh Khrih hmanh nih ni hmanung bik ni kong cu ka pa lawng nih hngalh ti cu. Amah nih hngalh lomi ya kanmah chungin kan hngalh. Ma cu zei ruang dah nan rak zumh ve hna? Ka cu ka thin khi a vei hui ṭhan cang mi puar khun hi ka lo hui ka ngai thiam ko mu. Kei cu mu ka lung a fak tuk ka ngaih a chia tuk. Kanmah pennak kan duh i mi hi saikhaw thluak lei tuaktannak cun mu kan zoh hna lai i tahchunhnak hika ka mit kha va chim hnga te action ka thiam pah ahcun hika rami lak ah hin nau inn zawtnak nan um silole pafah zawtnak ngeimi te sila ka pelh le lo cu mi hi vialte lak cu pafah zawtnak cu nan ngei le cu ta ka rami vialte hin lung zawtnak tlawmpal te a ngeimi nan um ti selaw nan ngei ko le cu pakhat hnih nih maka kha Pathian nih chimh theng salon saikhawn mi tei timmi pawl biachimnak si. Pathian nih a hngalhtermi hna an um ve ko ka el bak lo. Natein kei cu ka pelh sual cu Bawipa nih ka ngaithiam seh. Zakhat lakah 90 he cu kanmah lungthin in kan chimmi tam tuk. Hakha kong te hna khi thlacam biatak tein thlacammi nih an rak chimmi tete um ko. Ka zumh ko ma kha ka zumhmi tampi. Ma cun mu kan nih cu a si dih ah khin kan theih tuk eh. A si hlan tu dakaw prophecy timi khi a hau cu. Laimi atu prophet piuh timi hi a paw tuk cang. Kan hawinu pakhat i a sia her tuk i siama siang siang ma kha va chim pah lengmang a ka ti. Lai ah ka kai tuk caah mu. Prophet piuh kan uar tuk. Kan prophet piuh dan hi i tuak hna usih. Pathian ai rolh dok kan i tim cu. Thil pakhat kan tiah keimah nih ka hngalh dih ti phun khin tlawmpal minung hi mu sai kho ning in kan chim si cun tlawmpal hi fak lak in in zoh hna selaw nan ke tlawmpal nan ka sing cia ṭih selo mu nan ka sing cia sun nan tlu kho bak cu kha sai khawn in tluk kho diar hmanh in nan ti hitin nan diar lo lo ti hlan sak tik zong nan ke te tin nan kar lan ti minung hi kan mit kan i chim tu tin kan diar cu tluk fawi tuk cang ma kha mi hi kong zong hi kan i fian ngai hau. Mah ca cun kan pennak kawl khi kan duh tuk i kan hngalh dih an in timi hna khi nan zumhmi hna khi nanmah zumhnak feh lo ca si. Nan zumhnak a feh ko cun ṭih awk pakhat hmanh zong um lo. Pathian airolh hi kei cu ka lungfah bikmi aa tel. Bible ah a kan hngalhtermi cu Pathian nih keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti. Pathian dang a timi khi phi a hme in a ṭial i nihin ni ah kan biak tukmi minung pawl zong nih tal. Laimi hi cu kan so hi a paw deuh tawn i hngalh lo ding tiang zong khi kan hngalh dih. Prophet kong kan chim i hlan lio mu Malaysia a rak cangmi te khi ho si sual cu ka va thei lo i Covid zawtnak lio ah lai an rak thlah len kha minung cu dam kan duh tuk tikah khan amen le hallelujah cu comment cun tam tipi cu a kum tu cu ka zah ti lo i ṭhuan i tahchunhnak ah Covid a si a hmai kum ah vawlei cung ah Covid vialte a dih dih cang lai te prophet a piuh cu an rak piuh cu an rak tuah i mah ahcun oh minung nih cu dam kan duh tik cun kan amen to amah kha a si bik ti khan kan va ruah khawh men a hmai kum kha vawlei cung Covid in kan thih bik kum si. Vawlei cung hi a ra dingmi kong hngalh duk zong hi duh tuk hlah u. A fiang lomi kong hngalh duh tuk nain duh tuk nakin Bawipa he nun ṭi i kan tonmi sining ah dir khawh tu biapi deuh. Ma cucu ya kan lungfim lo ti hi khi tapung ka ṭuan ṭheo tawn mu. Ka chungle hmanh nih a caan cun ka chimmi hi mi an ngaihchia an ti. A ho min theng ka chim lo. Kei cu ka tonmi tampi ca ti tiang hin huat lak hin ka um ve cu caan cun an thin phang pah ve cu lai ah kan kai tik khan. Nihin ni ah kanmah pennak hi kan kawl peng. Minung hi mu Pathian pennak a kawlmi hna hi ningcang tein an ṭhu dir cu sikan te zong khi an ngei eh. Khah ma cucu kan i ralrin hau i Laitlang ah hin atu hi ma cucu tampi kan ton i Malaysia hi nan tam tuk ve tikah khin ka sia cu nan herh i lungfim tein rak um thiam uh ti ka duh. Nihin ni ah keimah lung biakinn pi ka umnak ah hin Bawipa ka zumhnak ah kaa fiang tuk ko eh. A santhang Khrihfabu in nan um ah ka piangthar lo ti phun na ruah si ahcun nangmah na sinak ah khan Pathian sinah nun va ṭhum deuh la si ko. Chikkhat te nan hlawp tlo mennak hi a tak si rua tiah nan ruah ahcun nan i pelh kho ti te chim ka duh. Kan pennak kan kawl ning hi mu ngaihchia kan si. A tlangpi cun Laimi cu mi sifak kan si cu. sifak kan sinak he aa pehtlaimi thil zong tampi a um kho ti te hi kan ruah thiam a haumi thil zong a um i nihin ni ah nangmah nih mi hip tuk timi cu kan theih dih hei ti bantuk pawl ah khan mi nih kan kan i ṭih cang cu. Kan i ṭih cang tikah cun a lulu in amah kha Pathian bantuk in kan zoh cang. Nihin ni ah mu zumtu nu le pa u le nau hna hngal peng ahohmanh hi Pathian an si lo ti rih fiang. Keimah zong hi Pathian ka si lo, Bawipa nih hmanmi lungtakep te lawng ka si. Mi lian ngan tuk zong ka si lo. Mi thlarau ram i a ngan tukmi zong ka si lo. Bawipa bia kha lungthiang tein a chimmi pastor pakhat ka si. Nihin ni ah kannih cu kanmah hi kan ngan bik peng. Kanmah hi kan ngan bik peng hmai kan dir ah hin a si nemmam lo cu kha. Nihin ni ah zumtu nan nunnak ah naa tinh bikmi cu Bawipa pennak kawl si peng ti kha rak i philh hlah. Ma cucu kan nun a ṭha tein kan ruah hau. Kan pennak kan kawl tikah hin a donghnak a phichuak a ṭha tawn lo dakaw. Vawlei cungah ṭih a nung bikmi ah a si ko tiah keimah nih ka ruahmi cu Pathian min ningcang lo hmanh hi techin fapar ca ṭih nung bik si khah. Vawlei ah a nungmi te kan sa. Vawlei ah kan zun ṭhan ding hi ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Nin ni ah vawlei cungah cu bantuk cu tam tuk pei an rak um ve cang i Bible ah pei tam tuk a kan fianter cang cu lungfim caan khi a cu cang ee. Cucaah na umnak hmun te ah hin diriam tein um ko law Pathian pennak kawl kan ti tikah hin cucu midang chimmi ah i rinh peng zong si lo. Mah tein dakaw mah tein kawl phung su Pathian cu thla na cam deuhdeuh ahcun Bawipa dawtnak na hngalh deuhdeuh ko lai. Bible na rel deuhdeuh in naa nunpi deuhdeuh cun hawi he ṭhut dir dan zong na thiam deuhdeuh lai i Thiang Thlarau Pathian lamhruainak na cungah um deuhdeuh lai. Vawlei ah na co bal lomi thil kong zongah Bawipa nih khuaruahhar in a khan te ko lai. Zeidang vialte in an Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi tu kha biapi deuh in chiah ahcun zeidang vialte zong chapchih kan si lai nak Bible nih a kan cawnpiak. Nihin ni ah na thlacamnak hna hi midang thlacamnak naa rinh tuk sual lai ti cu kan phang taktak. Mah tein thlacam ve lo ahcun a thukmi biathli hngalh zong dawh a har tuk cu kha thlacamnak ka chim caah pakhat te ka van telh ta lai. Midang sin i thlacam hi ka chim cang kha hlawp kan tlo tuk tawn bantukin a biapi khunmi cu Jesuh Khrih nih dai tein king te i mi lak ah si loin amah tein thla a cammi nun te zong hi kan philh lo a hau. Hakha kan tonmi cu thlacamnak group hi an um thluahmah cang. An um i a ṭha tuk keimah zong hi kan in campiak peng ai an ka ti ka lawm tuk ka ti. Ka timi hna cu hi tiang lawng han cun dong hlah seh. Minung kan thlacam nun taktak hi mi nih an kan theih lo thlacam tu khi kei cu ka pom deuhmi a si. Midang he thla kan camnak in hin keimah lawng thla ka cam ah ka hlawp tlo deuh. Zei ruang midang cu aw zong thang tuk cu mu. Pawngkam nih a influence a kan tuah tu a caan cun kan holh zong a vaivuan dih tikin kan ayung aa suh lomi tampi um. Cucaah cun kanmah tein Pathian kawl hi a thawkmi dawk na hngalh lai cu. Bible hi nifatin te rel laimi lakah ka siaherhmi te pakhat ṭhiamṭhiam kanmah miphun lak cu si miphun dang kan chim lo caah. Kei cu mu midang pi tluk zong rawl ul khomi ka si lo. Rawl zong hi hawi tluk zong ul khomi ka si lo. Zumhnak a hawi zong a tlukmi ka si lo na. Ka sia a her tukmi cu nifatin te hi kan taksa damnak ca rawl kan ei lengmang bantuk nan hngalh tuk kha. Thlarau damnak ding ca nifatin te tu punghman ten thlacam le Bible rel hi kan cin deuh ding zong hi kei cu a biapi tuk ka ti. Zarhkhat va va ti va ti tlawmpal ah mah ning um i thlacam zong hngalh ti lo cu nun a tlai ti lo. Nikhat ca in kan thlarau rawl hi kan ei peng hau. Zarhkhat ka, ka, ka rak cam cangmi kha kaa rinh dih ti awk ṭha lo ca hin rawl na ul khawh cun va ul ko kei cu rawl ul tha ka pek tuk dammi si ahcun mu kan dam lo tuk tu cu i tuaktan ko law zumhnak zawn kar kan hlannak ding tampi um ko ca nan ul khawh cun tha kan pek tuk hna nan cu nan ul khawh ve ṭung lo i rian hna nan ṭuan pah bu i a si tu ahcun nifatin te tu thlacam hi cu na nun tak tein Bawipa sinah nun va pe hmanh. Nihin ni ah thlarau ram ah ani ani kan rak timi hna khi zarhkhat luklak a khup aa bilmi an si ṭung lo. Biatak te Pathian bia aupi mi dawh ka chim hna mu. Han sawng phun ka chim lo. Biatak te Bawipa nih a hmanmi hna i puan than phen a kum 20 hna an khup an ri bil cang. Mah cucu mi nih an thei fawn hna lo. Ka cu cucu nun tu cu ka uar deuh ee. Aa thupmi nun i a hmual tu khi ka uar deuh. The power of timi te khi ka uar tuk. Aa thupmi nun nih a hmual tu khi ka uar deuh eh. Langsar tuk i kan rak um tawnmi hi tu lio hi mu ka lung a um ngaingai mi cu AI khi si. AI nan hngalh ko lai. Artificial intelligence ti si. A sit si lo. HBC ah khan kan pastor nu pakhat nih phung a chimmi tiah saya pa nih a ka chimh kai ka ngai lengmah lio kha. AI kha ka zoh ti AI cu keimah zong ka holh tete an ka bit lengmang ko kha. AI khi TikTok cu si lo mu tunu nu tete an tuahmi kha pa tete an tuahmi a zoh ei aa dawh tuk ka ti a ti ti aa dawh tuk a ti a fapa nih khan ka nu hi a mah hmanh cu man a theih lo AI si a sit si lo a ka ti a ti ti. Aw ani anu nih cun AI khi chanthar kong kha ai theih ve lo tikah khan ma cucu a va ti. Mah ahcun a chim tiah a timi cu nihin ni ah mi tampi hi AI kan lo cang ee ti ti cu. AI zumtu hna kan si sual ahcun Bawipa aa lawm lai lo. AI khi zoh hmanh u hmeh cheuh te hna zong ngei lo. Duh a nung tuk. Duh nung tuk AI an ka tuah lengmang kei ka ngakchiat lio na an rel cu cheukhat nih a si lo cu AI rak si cu mu. Ma khi AI kan theihnak ding ah khin atu chan i technology sining kan theih ve ahcun kan na le cang. Thlarau ram kan timi hi a thuk deuhmi kan hngalh ahcun a dik le a dik lo dok a thleidan khawhnak kan ngeih cu. AI si ti na hngalhnak cu chanthar sining na theih caah na fiang cu. Thlarau ram ah a tak le tak lo ti hngalhnak ahcun nangmah nih thlarau ram ah a thukmi fian deuhnak na ngeih hau. Cu ti na fian deuhnak dingah midang phungchim le thlacam lawng i rinh hlah. Nangmah tein thlacam le Bible rel lengmang. Mah cucu nun cu a biapi tuk i AI zumtu na si sual lai ti kaan phang tuk. AI pastor ka si sual lai ti kaa phang tuk. AI cawnpiaktu hna ka si sual ahcun Bawipa nih khan e a sit si ṭung lo ka fai a ṭuh pei si ko hi a ka ti ko lai cu. Nihin ni ah na sitnak dingah le a hmaan le hmaan lo na thleidannak dingah cun hawinak in hngalh deuhnak te ngeih hauhnak dingah aa thupmi nun ram ah nangmah tein va kawl Bawipa kha. Kanmah tein kan kawl hau cu. Kannih cu mi thlacam zong hi kan i rin tuk i a si lo. Thlacam piak hi ka duh tuk. Pastor nih thla an kan cam piak zongah cawnpiaktu dang nih keimah hi cawnpiaktu dang zong nih thla an ka cam piak ve lengmang mi ka si. Kaa lawm tuk na tein mah cucu a za lo. Kanmah tein dawkaw kan kal hau cu. Kanmah tein dawkaw kan kawl hau ve cu. Laimi cu kanmah tein thlacam le Bible thuk deuh timi hi kan duh ti lo. Mi nih chimmi paoh ei dih i tim cu. A zei paoh hi ei hmanh u, biadawh lo pi si nain chungtlik a fawi te. A zei paoh hi cawhhrup pi hin na fian ve lo aw mi hi tiah a hngal deuhmi cun ka ngandamnak ca te pei ti hi an rak fiang kho. Makhakha ngandamnak lei ah fimnak ngeih ve a hau. Thlarau lei i fimnak ngeihnak dingah hin midang nih timi lawngte i rinh si loin mah nih rak kawl ve ding cu Pathian pennak si. Hallelujah. Bawipa pennak hi kawl hna usih, Bawipa pennak hi dirh hna usih. Mi influence i timh tuk lengmang, mi hip i timh tuk te hna hi Bawipa hmun kan cuh a si cang eh. Ka chimmi ning in tuah ai ti. Laimi mu ka ngaih a chiat tukmi cu khuatelei kong te kan Laimi sinah ah cawnpiaktu bak hi a ṭih bak in an kan ṭih cang. Kai ka lung hi a fak kho tuk. Cawnpiaktu te hna hi ṭih phung zong kan si lo eh. Kei cu maw a ṭih zong ka ṭih hlah, nan kong zong kan thei hna lo, nan chung sining zong kan hmu hna lo. An hngaltu hna cu hmutu Bawipa lawng si. Hngaltu Bawipa lawng nih na chung dihlak an hngalh. Keimah minung limit a simi minung nih kaan hngal kho lo. Zei ruang keimah cu just a man, just a woman lawng ka si. Keimah cu nu pakhat men lawng ka si. Minung pakhat men ka si. Nihin ni ah aan hngaltu taktak Bawipa sin tu khin na nun pe deuh. Minung hi biak phung zong a si lo ah. Atu hi mi hmai kan taw cu kan i kuat lo natin kan biak pah hna cang tu hi. Biak phun in kan um pah cang. Biak ka ti tikah biadawh lo pi lo nan mu. An bia diar ti cun diar. Mi hmai na hin ningzah khi a herh lo thlarau ram ah kan tuahtermi hna hi drama te hna tam tuk sual le ti ka phang. Pathian bia kan chimnak hin khi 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 va, va ti tuk zong khau lo lungthiang tein makha kha kan kalpi peng ding a biapi ko. Nun ram chung lei nun tu aa thupmi nun ah hin zeitluk in dah Bawipa pennak ka kawl ti a biapi. Vawlei ah hin kan fian dingmi Pathian pennak kong ah hin a pakhatnak ah Bawipa Pathian pennak kan kawlnak ah hin ti kan hngalh dingmi cu amah nih a penmi minung sinak a biapi. Nihin ni ah santhang Khrihfabu hi Bawipa nih an pen hna ahcun cucu vancung pennak nun ngeitu nan si cang. Vancung. Vancung pennak nun cu vawlei in aa thawk i a donghnak thlarau ram i Bawipa sin i kan um tikah a va dong te ding si. Khrihfa theology cu process theology si. Khrihfa kan zumhnak cu aa pehtlaimi si ti khin khi. Mah ca cun nizan ah mi na ngaihthiam lo cun thaizing ah mi ngaihthiam hau. Nizan ah mi tangka ka fir cu cun thaizing ah fir ti lo hau. Ṭumchuk lei a kal ding si lo. Ṭhanchonak lei a kal hau. Cucu kan hngalh peng hau. Nihin ni santhang Khrihfabu hi Bawipa nih a kan pen taktak ma ti kha kan i ruah ding ah biapi tuk. Vancung pennak ha pehtlaimi. A pahnihnak cu zeidah a nawl kan ngeih bik lai cun Pathian a lam kat phaya ta khing lan sin mi lan sin mhoh bu sayamah siang siang lan sin mhoh bu kan nih kan lan sin cu cawnpiaktu ani i lan sin khi kan tam tuk. Ani i kalpi dan in kan um dih, zei ruang cu kan ri i fian lo tuk ca cu ka chim dih cang cu ti kha. Kan lan sin hi Khrih lan sin lawng a si hau, Bawipa lan sin lawng si hau. Khrih lo chin lengmang in kan nun a hau. Khua pakhat ah bia an ka hal i mah bia ti khu cu ka chim duh lo, kan tuah ve lai ma an ka ti. Aw, nanmah nawl cu sina Bible sining kan zoh tikah le keimah ka pom ning cun Khrih nih a kalpi mi si lo ca kei ka tuah lo ee tiah ka ti hna. Minung nih an tuahmi ah khin man na tan deuh lai, Khrih nawl khi dan na cawn deuh lai ti cu nangmah tein i thlek. Zeitluk hmanh in minung hi kan uar, minung hi i dawt phung a si maw? Atu zong hi ka tlun tikah kan ngai men hna lai cu, zeimawzat cu i zeimawzat cu kan kan khi kan hngal men hna lai cu natin mah khakha i tlaihchannak a si. Kan hngalh bik ding cu zeitluk hmanh in kan uarmi minung an tam zongah lan sin kan timi te lam ah hin ways kan timi hin Jesuh Khrih lam sin lan sin kha kan kal peng hau. Jesuh Khrih a kalmi lam te kha kan zoh peng hau. Cucaah kan thlacam ning cang ruah hau ka ti lengmang mi si. Kan cawlcangh ning cang ruah peng a hau ka ti lengmang mi kha a si. A pathumnak ah mi tampi nih sual ngaihchihnak an ngeih khawhnak dingah le Pathian duhning in an nunnak dingah autu kan si ti hi fiang hna usih. Mi tampi nih sual kan i ngaihchihnak dingah na nun ka nun kha Bawipa nih a ka hman ti te kha kan fian a hau. Mah cucu zei he dah aa pehtlaih tiah cun kan nunnak in thawngṭha chim kha si. US thawngṭha ka rak chimmi ah nun in thawngṭha chimnak timi kha tam tuk nih an rak zohmi si, nan zoh zong nan zoh kho men. Voikhat cu ah ka chim ciami kong tu kha cu va um cang sehlaw a dang pakhat te chim ka duh. Africa ram ah hin mission rian a ṭuan taktakmi pa hi zeidah hodah si cun Dr. David Livingstone a si. Dr. David Livingstone hi a tuanbia pakhat an ṭialmi te a ummi ka duh tukmi te cu a nupi le a fale nih an thih thak cang an ti. A ter ve cang mu, amah kha ter cang i voikhat cu a chuahkehnak Scotland ah chikkhat te kha va kir i a keng kha a kul pah cang i ṭhengṭhunh kha ṭawnghuai si ko lo ma, ṭhengṭhunh kha aa ṭhunh i matete cun okay okay a kal hmanh kal kho tuk ti rua lo an hei ṭialnak ah matete khan a um i bia a halmi hna cu kha kei hi ka tar pah cang i hi mission ramthar rian ka ṭuannak hi aho nih dah nan ka chawn khawh le nan ka chaan khawh lai tiah bia a hal hna an ti. Cu tikah cun ma cu lio ah cun zeitindah si cu a hmai hi Africa ram cu nan hngalh bantuk in khi a rak ṭhangcho lo tuk ve cu mu, atu hmanh ah khan ṭhangcho lo tuk rih kho men. Ima ahcun a hmai hi ramlak deuh i a rak um ca khan sahrang nih a rak suam bal an ti. A thih cu thi hraw lo. Sahrang nih a suammi a hmai kha a mui chia tuk. Physical yoh pain sai ya a ne ne sun yoh ta a su re. Mah cu cu tik ah khan mah khi a halmi hna pawl nih na hmai hmu ko na rawraw cun zeitindah Africa ram cu kan kal ngam lai ti an leh ti. A ṭuan ciami a hmaban hmaban cu nan hngal ma? A ṭuan ciami rian kha hmaban timi cu lai holh sit si mu. A ṭuan ciami tu ya mission a lo ka mapi te ro a sia a herh tuk. A sia a herh tuk ti khan cu ti si ne ah cun keimah ṭheo kal ka hau ko tiah a ti. Aa thawh ṭhan an ti Africa ram ah cun. Aa thawh i cu ahcun a um tuning cang kha khi America magazine pakhat nih khan interview tuah a duh. America lei minung pawl uar an tlaih tuknak cu thil hi a dik ma dik lo ti hi an let an lehla tam sa. Lehla ta hnu lawng in ca te hna an ṭial. Kan nih Laimi tu hi cu lehla lo hin chim kan ngamh ngai cu. Annih cu magazine pakhat a ca an ṭial ding dakaw MM Thomas timi MM Stanley timi pa bak a va kal cu a si na. Ma cu mi pa cu Khrihfa bak a si lo an ti. Asiloah a va kal i David Living, Dr. David Livingstone sinah hin thlali le nili um an ti. Khrihfa rak si lo cu mu, atheist an tam tuk vawlei cung hin, phayame wadi an tam tuk cu. Maka kha Pathian zong khi a khin a zum lo, mah um in ummi si. A va um ciamam i cu ahcun voi a chimmi bia kha an ṭial ṭhanmi si. Mah cu pa cu nih cun a chimmi cu an ti. Dr. David Livingstone he thlali le nili kan um ah hin ee a ti. Voi khat te hmanh i Khrihfa lut tiah ka ti bak lo ti. Natein cu pa cu Khrihfa a cang. Zei ruang ah dah a can tiah cun a ti. A chimmi bia an ṭialmi cu Dr. David Livingstone i nifatin te a nunnak ka zoh tikah hin ee ti. A nun nih a ka kah tuk caah a hmai cu i dawh loin um ko hmanh sehlaw a chunglei nun aa dawh tukmi nun nih a ka kah caah a biakmi a Pathian biak loin ka um kho lo ti. Hallelujah. Na biakmi na Pathian mi nih an zumhnak ding ah hin na hmai a biapi lo, na sining a biapi lo, na chunglei nun in Khrih na dawtnak taktak le ka dawtnak taktak kha midang sual ngaihchihnak ah cucu kan si ti i fiang hna usih. Mah cu mipa cu Dr. David Livingstone a dih bak in a rian a chawngtu Africa missionary ṭha pakhat a si. Laimi tampi cu ramthar rianṭuannak ah kal u tiah kan ti hna selaw cu phunphun kan chim khawh men. Sinatein aa funtom ciami chung i tufir cu kan i foih tuk. Mah bia cu lai ah kai taktak te le zoh. Aa funtom ciami ya mission rian Pathian rian taktak kan duh ahcun rammui kan kal ko lo. Keimah zong hi mati cu ya kal ve lo an ka ti le kei cu Khrihfabu he ummi si kan kal ning cang um ve. Kan missionary kan thlah kan kal, keimah zong hmailei ah ka chim kho lo. Ka kal caan phanh cu ka kal ve te ko lai. Pathian nawl a si. Kan Khrihfabu ah mission rian kan ṭuan a tam deuh a tlangpin. Zei ruang ah dah bu a um cang komi rung lung ṭha tein a um cang komi hi zei ruang ah dah ma cucu kan fir lengmang hna ti cu kei cu ka ruat lengmang. Kan ṭuan duh taktak ahcun rammui ah kal ding a tam tuk. Ma cucu rammui ah kalmi pawl bu hna kha dakaw nehsawh phun in dakaw duh paoh in kan thlarau lo ti hna kan chim ngam cu. Pathian nih hin midang nun caah nangmah le keimah hi a kan thim ti i pelh hna hlah usih. America ram ah hin Ingersoll timi pa hi mifim taktak lawyer si, taya tu ci pakhat si, Khrihfa si lo. America ram ngai Khrihfa si lo cu an khuaruahhar tuk cu. America cu Khrihfa ram bak timi si cu mu. Zei ruang ah dah nangmah hi cathiam zong na si, bawi zong na si, Khrihfa na luh lo ti an hal i a chimmi bia ka duh tukmi cu khamhnak a co cangmi hna nun ka zoh lai i Khrih ka cohlan le cohlan lo biathlehnak ka ngei te lai ti. Nihin ni ah Khrih a co cangmi nun ram hi dawkaw caan tampi ahcun kanmah ko hi dawkaw mi buaitertu kan rak si lengmang cu. Khrih muisam kan kennak, Pathian kan dawtnak tu a langh deuh ding a si khah. Nihin ni ah cucu vancung pennak kan kawlnak nun ah a ṭhen kho lo. A donghnak lei ah cu vancung pennak nun kha a kalpi pengmi hna nih cun ee an ti, dinnak an ṭenh ee an ti. Service timi mi rianhnak rian an ṭuan an ti. Jesuh Khrih nih vawlei ah ka rat hi not to be served but to serve a ti. Midang nih rian ṭuan piak dingah ka ra lo i midang rian ṭuan piaktu dingah ka ra a ti. Ya Pathian rian kan ṭuannak ah hin midang nih rianh tukmi hna kan si sual maw ti ka hal lengmang cu. Kanmah tu hi hnawmtin phor kan si hau. Kanmah nih hin mi an herhnak zong kha va bawmh a hau. Caan tampi cun mu pastor si lomi tampi tu hi dawkaw pastor nakin nan kan tuahpiakmi zong tam deuh tawn cu. Cu ti tikah pastor ṭhat lonak ka chim bia si lo khan pastor nak zong in tampi nan nun ram ah aa dawh tukmi nun a ummi zong rak um len. Cun pastor hrim zong le cawnpiaktu zong nih cucu kan hngalh ding a biapi tuk. Kannih cu ka chim kha Jesuh Khrih vai Hudson Taylor hi Taluk ram ah kum 50 le kum khat mission rian ṭuanmi si. An uar tuk ve i chikkhat a va tlung i ah interview an hal cu nangmah i cu milian ngan bak na si. Cutluk communist ram simi Taluk ram i cu zat zat mission rian ṭuan khawh cu ti an hal i a lehmi hna ka duh tukmi cu kei cu ee nanmah nih milian ngan tiah nan ka ti khawh men nain Jesuh Khrih Jerusalem i a luh i aa citmi la menmen te ka si tiah a ti. Caan tampi ah hin kannih cu Jesuh Khrih tu hi la ah kan canter i kanmah tu hi Jesuh Khrih hmun ah kan um. Mah cucu i pelh sual hna hlah usih ti te kha a karlak ah tenh ka duh. Thiang Thlarau Pathian lamhruainak thawngin midang a rianh khotu si ding i zuam hna usih. Mi lung a lawmhtertu minung si i zuam hna usih. Mi a ṭhattertu minung si i zuam hna usih. Cucu Thiang Thlarau theitlai ah tampi ka chim te lai. A donghnak lei in kan chim a si ahcun vancung pennak kan kawl ahcun zeidang vialte hna zong hi chapchih chapchih nan si lai ti tikah hin vawlei thilri hi Jesuh Khrih nih rak kal khi a rak kalpi bikmi si lo an ti. Okay, worldly things khi si lo ti, material things si lo ti. Zeidah biafang pakhat te vun char ka duh ti cun lung diriamhnak ngeih khi si an ti, satisfaction si. Minung hi zoh nu zeitluk man in tangka na ngeih zongah na tangka ngeihnak ah na lung diriam lo cun mirum na si ti lo. Minung hi tangka tlawmte kan ngeih zongah kan tangka tlawmte ngeihnak ah khin diriamhnak nun kan ngeih cun vawlei cung a rum bik kan si ti khi i fian hau cu. A rummi kip an rak rum lo. A sifakmi kip an sifak lo ti khi fian hau. Sa cun vawlei cung cu kau deuh in tuak deuh deuh cun sullam thuk deuh deuh khi purhdah khawh a si peng. Vawlei cungah mi tampi hi taksa in an rum nain thlarau ah an sifak. Mi tampi hi taksa in an sifak nain thlarau ah an rum tuk. Vancung pennak nun a kawl hmasa bikmi hna nun hi a ti. Zei bantuk dirhmun an dir zongah nun ah diremhnak nun an ngei peng ee an ti cu kha. Zeitluk hmanh in na ngaih ko zong na nun ah cenet yongh ye tin ting hmuh an ti kawl holh in cun cenet hmuh yongh ye tin ting hmuh na ngeih lo ahcun vawlei ah hin nun na huam lo kho men. Nihin ni ah keimah santlai lo zeihmanh si lomi ka nun ah ka sia a herh lo serem tein kaa cenet tuknak cu ka nun ah hin Bawipa kha ka kawl ve ca si cu. Nihin ni ah hin keimah hi sui zong tampi ngeimi ka si lai lo, tangka zong tampi a ngeimi ka si lo nain vawlei cungah a rum bik dawh ka si ve cu. Zei ruangah ka ngeihmi Bawipa thawngin cu nun cu ka ngahmi a si khah. Khuaruahhar simi tu cu i cenatnak kan timi thlarau nun ram an ngeih dih ah khin Bawipa nih an eidin ding kong zong khi ṭuanvo a lak ṭhiamṭhiam fawn hna. Sinain kan i pelh lo dingmi cu vawlei cung thilri tu kha number pakhatnak ah makha kan hmuh bik ti kha si bak lo kha. Lungdiremnak Bawipa kan i pehtlaihnak i kan hnangamnak tu kha number pakhatnak si. A pahnihnak cu vawlei hi na kar hlan ah na herhmi vialte Bawipa nih an khan piak fawn ti khi chim duhmi si. Duhmi le herhmi aa khat lo ti tuzan hla na sak kha te. Kan duhmi le kan herhmi aa khat lo cu mi tampi kan rak buai tawnnak cu kan duhmi tam tuk ca si. Bawipa hi kan nun taktak kan pek ahcun kan herhmi vialte kan i hngilh kal zong dawh a kan pek dih cu. Pathian hi mu tuanbia ngeitu si kha tahchunhnak te ka chim lai ka donghter lai pahnih tein ka van chim lai. Kan ngakchiat lio ah hin pahlah ka ah kan rak um i kan sang ah hin ngakchia nu te pakhat rak um. Ma cucu nu cu US ah a phan cang. Hi kong ka chim tikah amah zong nih aa thei lai lo i ṭhatlonak si lo caah khan ṭhatnak lei sa khan a thin cu hnung lem lai lo tiah ka ruah. Kan sang zan pum hi ni thum ni zan ah kan i rak pum. Zarh pani zan ah kan i rak pum. Kei hi sianginn ka kai i BTH ka dih in MIT Rangkun ah master ka kai i cu dih cun Philippine ah master pahnihnak le PhD ka kai mi si. Hakha ka um lo caan a tampi. Ka um caan ah cun pumh ah hin ka hmuh lengmang cu ngakchia nu te cu. Zan in aa pum lengmang ruahpi sur lak te zong hin a ra peng. Bible ca an relter tikhin a let te aa pa i Bible ca te rel lengmang cu. Bible ca rel tam bik ah in laksawng a hmu lengmang mi te a si. Keimah nih khin ka thinlung te ka rak zohmi cu hi mi nu te hi cu miphun dang te sin i khat khat ah Bawipa nih a cawisan te ko lai ti hi ka nun te khin rak um ve. Kum cu a vun liam thluahmah i a ngakchiat lio te Bible a relmi kha tuanbia te cu a kal kal i kaa hrawng hin tang hra a vun phan. Sianginn a kai lio ah hin ca ka zoh lai i pumh nih a ka donh ti phun khi ka thei tuk lo. Bia tu cu ka ruah lo na aa pumh peng ca khan a fiangmi si. Tuanbia hi khuaruahhar simi cu tangli nga ten ma kha a rak timi te kha a kal a kal i tang hra a phanh bak ah khan camipuai a phi ciammam i ka pelh sual si ahcun khi ka pelh sual bia si lai mu ka von philh pah cang i Kawlram i Laitlang camipuai chungah hin top 1 2 3 chungah aa tel. Aa tel i medical khi doctor si dingin Makuai ah se takatu a kai. Kan ram a dam lo caah aa ngol i America ah US ah student visa in a kal i tu hi a rianṭuan zong ṭha ngai rua kan i chawn ve ti lo. Ka ruahmi cu nihin ni ah hin na thokmi sinak te hi midang nih an in hngal lo kho men. A thli tein pum naa rih peknak hi mi nih nin hngal lo kho men. Midang na ṭuanpiakmi a thli tein kheng na rak ṭawlmi te le a thli tein khi a caan hna cun mu ningzak a si cu an kan tuahpiak dan khi yama tluk hin fim hau ma ti zong ka ti len hna siama chin chin te hi nan fim tuk lak lawi ka ning zong zak di ai kei cuai ti ka ti tawn i no te pawl a dang zong mu a dang nan dihlak in chim duh cu mah mi ca i nan rak tuahmi e rak timi pawl hi mi nih an in rak hngal hna lai lo nain hmutu Bawipa nih an cin kan piak dih hna. Ni fatin te na tuahmi vialte kha hmak tein hmak an pek lengmang, a ka pek lengmang. Biakinn in na rak ratmi hi pastor nih kan in hngal dih lo kho men hna nain Bawipa nih an hngalhmi hna tu hi biapi deuh. Cucaah cun pei ka chim cu Pathian pennak nun a kawl taktakmi hna nih cun chungṭuan caan i kheng an ṭawl te zongah lawmhnak thlam ka lung chungah aa leng a um tiah hlan sak khawh cu hmaizai pin an um lo cu. Mi nih ka duh tuk hna seh ti phun i Kawl holh chim cun hnan phiu si kha ṭih a nung. Hnan phiu timi cu nan hngal ma? Rawl an chuan dih i harka rawl chuannak harka timi cu rawl chuannak ah ra thei tuk in khan rapi bu an chuan dih khan dawh nawn te hei kal i pastor te an ra ti bak in kheu i lak riangmang i hei tu hei tu ai amah a ṭuan bik phun um khan hnan phiu an ti hna. Hnan phiu zumtu kan si lai ti ka phang tuk. Minung hi mu aa thupmi nun te ka dok kei ka chim lengmang mi si cu. Langhan nun khi kan theitlai tu tu ah lang awk si. Thlarau ram i kan i thuhnak te tu khi kan rak kalpi deuh ding si. Kan sinak kip zong hi a caan ahcun siahoi cungtum nih a chim hi ka uar tuk tawn cu a piat tuk tawn i anih le kei hi ṭa far an kan ti. Laitlang amah le keimah tluk piatmi kan um rua lo. Mi zong hin an kan uar lo ngai le ka uar tukmi te cu mi tampi cu thawngṭha bia kan chim ah hin kanmah kong hi cheu thum a cheu hnih si ti. Pathian lei kar hlannak hi a tlawm tuk ti. A ngaingai lo cun kanmah kong hna hi rak thuh ding dawh rak si cu. Kanmah kong hna Pathian aa phuannak hi kan chim duh caan ahcun va chim caan um ve ko nain a cia cua lo ah cu ka sia kha ka sia cu ka ka co ah ti hi chim cia hi Bible hi a caan um ti lo ca si. Mi hi hi tampi dawk Bible sining ah hngalh a hau cu. A chim tukmi zong hi rak si dih a si tawn rua lo. AI ṭheo cu tampi pawi. Ka lung a um ngaimi cu papuarmi kip hi fapawi an si lo. Fapawimi kip nih fa kan pawi tin chim lo. Zei in dah na hngalh te lai cu a caan in na hngalh te lai. Thla kua a si tikah thla thum li thla nga si tikah a paw puar thluahmah lai. Vawlei cungah hin papuarmi kip nih hin fa an pawi lo ti te hi i fiang hna usih. A pawimi kip zong nih fa kan pawi ti ni chim lo. Zei nih dah lai a rel ti cun hmutu Bawipa nih hmak peknak nih lai rel dih te lai. Ma cucu nan ni pa e a paw puarmi pawl nih nan i pahrung dara. Nihin ni ah i pelh sual lo ding thil tampi um ti te khi kan i fian cu a hau i nan ni pa i ka lung zong tlau pa nik deng ve cang. Pathian nih ma cucu a cin kan piakmi te si. Kan ngakchit lio ah hin khi kan siapa phan i rak chim bal kei mani ca ka relmi si lo. Vawlei cungah min thang tukmi DL Moody kong he kan chim. DL Moody cu phungchim ah a cheu nih cun number one an chiah cu, a cheu nih cun Spurgeon an chiah, a cheu nih cun khi Billy Graham an chiah i mu mah le duh cio si. DL Moody hi a tlanval lio kong te rak chim i ka philh kho bak lo. Zeitindah a chim cu voikhat cu nungak ngei ve rua a chimnak ah khan ka kawl ṭhan i ka hmu kho lo, ka kal zongah ka kawl i ka hmu kho lo i a chim dan kaa pelh sual ka idea tu cu ka van tlaih ko i mah ahcun nungak ngei voikhat cu cu zan cu a nungak nih khan kan i date lai ti kha si ti kha si. Okay, okay, kan kan i date lai ti kha maw? Ni date lai ti kha si. Ma cu zan cu biakinn pumh zan a si ee ti zarhpini zan selo anmah pumh zan si lai cu. Amah kha kha ma cu a darling nu nih cun kha nu pawl hi a caan ah cu a cek kai in kan thiam pah ve cu. Na ka duh lo ma duh lo man duh cu kal hei ti hrawng kha kan thiam pah ve ti khan na ka duh tak lo ma na ka duh tak bia kan hal lai ti a tin ti. Me khun bak a pek an ti cami puai phitar i if you choose Jesus stick va za. If you choose me keimah kha ka zah law. Sinain Jesuh Khrih na thim si ahcun nangmah le keimah cu bye bye ti hau cang. Sinain keimah kha na ka thim si ahcun tuzan kha naa pum lai lo i keimah he kan i deih lai tiah a ti in ti. Cu ahcun D.L. Moody nih a lehmi tiah a chimmi ka philh khawh lomi cu kan dawt tuk ko na te ne ka dawt tukmi Bawipa nak cun kan daw kho lo ee ti ti cu. Mah te cun Bawipa kha aa thim ti si. An i um le um lo nak kong a peh ti lo ca mu. Ka tuak ka tuak i D.L. Moody nih hin nia vawlei cung i top a umnak hi aa ri thimmi nih bia chim cu. Kan i thimmi te a rak biapit tuk dan le vancung pennak a rak i thim hmasa ruang dakaw zei minung nih i ka a nungak lio a rak i thimmi kha amah zong nih thei lo kho men nain kum le caan a liam te cun tuanbia vialte tamai vialte a ngei dih tu Bawipa nih a cinken piak ciammam i hika zawn ah dakaw Bawipa nih a cawisan cu. Nihin ni ah Bawipa nih cawisanmi minung si kan duh cio cu. Kan duh si ahcun Bawipa duhnak kha kan kawl hmasa a hau. Mah le mah tu i cawisan lo ding si. Pathian nih a cawisan cangmi hna hi minung nih lam nan phih zongah a awng peng lai, kan phih zongah a awng peng lai. Bawipa nih a awnter cangmi cu ahohmanh nih kham khawh si lai lo. Cucu nun cu tuanbia nih bia a chim te lai. Chikkhat te ah khin a langmi si lo mah pawl kha. Khi a zarh khat tluk langah a langmi si lo mu, i pelh sual hna hlah usih. Tuanbia bak in dakaw tamai na yin bi rawh timi khi kan theih hau. Tuanbia bak in khin sining in Bawipa nih mah kha a langhter te lai. Cucaah vawlei ah hin Pathian pennak kawl kan timi a kan duhpiakmi hi a phichuak ah a ṭha peng. Nihin ni ah Bawipa nih a kan hngalh hnu hnu cu Bawipa nih ṭuanvo a kan lak dih. Kanmah nih a hal awk kan hngalh lomi zong Bawipa cu hngaltu Bawipa si khah. Caan tampi ah keimah nih hngalh awk ka hngalh lomi nangmah nih hal awk na hngalh lomi zong ka fa caah hi te cu a ṭha a ti cun Bawipa nih dawkaw a ciasa tein timhcia tein a kan chiahpiak dih cu. Nangmah tein fak tuk in lungrethei i tim duh hlah. Na tuah dingmi le ka tuah dingmi tu cu a pennak kawl hmasa si. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.